Pini nelitum jasemet pet pherangke mate nanglitum aphan nangli chohang alam si ke lapu non kevangji Jangmi achiklo niphai kethom arni nelitum Friendship Club pen aningkanvang ason thakthak piningkan lethot ta ingdeng kethom Hirbang Amei anparta labangso Langpher mate Volongkom Aji havar along drugs kecho abangphu atum penang aphai dolo, lasi lahai aputhak kepajum ponji mate awareness kipi ponji aputhak si pini labangso pherangke amei ke nelitum phaponlo. Jasemet pet labangso Hirbang Amei along ke nelitum jasemet pet ke la ove kimi atum aphan penang atum do je Facebook along so si la hirjir motha tok ta titi latum aphan isi platform avedet titi kachepate longji aphan mate encouragement kipiji aphan. Lasi labangso ning kematha pensi nelitum Friendship Club pen patir piponsi nelitum along Jambili Literary Foundation mate JLF atum nangcherap atum pen nelitum labangso niphai kethom Jangmi achiklo abangke Hirbang Amei padoponpo, halaso along nelitum kachepate sitame padoponji, hirjir kehir kachepate, hala dak abang nelitum arta mention ponpe. Hala dak abangke open for all, mate kadokave sitame chepatedun long. Lasi hala dak kachepate along nong-e sitame nelitum piponji, nong-e abang lason lo, kechengsi aphan abangke tangka 500 lapen certificate piponji. Adunthu abangke second along abangke second aphan abangke nelitum tangka 3,000 lapen certificate piponji. Lapen third anong-e aphan abangke nelitum 1500 mate 1500 lapen certificate piponji lapen ladak consolation prize sitame nelitum hini kethik ponlo, 1,000 piponji lapen certificate. Laso kachepate ponlo nelitum Friendship Club pen nanglitum la hirjir kehir aning kehang akorte ingjir atum sitame vang pen labangso Hirbang Amei mesen pen kepachun ponji along nanglitum alir acham nangpidun pen nangcherap nangchetongdunpo pusi nelitum ning cheponlo. Lapente labangso Ahirbang Amei along kachepate ponji labang ilitum Karbi alam nang ilitum chepate pon chotji. Lasi ove kimi do-an sitame vang pen non ilitum kadokave sitame labangso Hirbang Amei along chetong nang. Bidi sori pen chenglok kaprek kaprek la drugs kecho pen kosonsi ilitum kachepajok ponji ma, ove kimi atum aphan kosonsi kethan ponji ma, laso aputhak kami ilitum chethan chemung pon nang, kardom.